Genesis bung 42. Joseph unaute buh lei dingin Aigupta ah a hoh uh. Huan Jakob in Aigupta gamah buh a om chih a theih takin, Jakob in a tapate kiangah, "Bangziaka ki-en maimah na hi ua?" a chi hi. Amah mahin, "Ngai un, Aigupta gamah buh a om chih ka za hi. Siloa i hinkhiak theihna dingin huai ah va hoh suk unla, huai akipan ei adingin buh va lei un," a chi hi. Joseph sanggam sawmte Aigupta ah buh lei dingin a hoh suk uhi. Jakob in a sanggamte kiangah, "Joseph nau Benjamin a hohsak kei, tuahsia a va tuak kha ding," a chih ziakin. Huchiin Israel tapate mi a va hohte lakah buh lei dingin a hoh ta ua, Kanan gamah leng kial a ke ngala. Aigupta gam tunga heutu Joseph ahi a, amah huai gam mi tengteng kiangah buh zuakpa ahi. Joseph sanggamte a hongpai ua, leisiin amah a maiah a kun uhi. Joseph in a sanggamte a na mu a, amau a na thei lai hi. Himahleh a kiang uah midang bangin a kibawl a, khauhtakin amaute a houpih hi. A kiang uah, "Koi akipan hong na hi ua?" a chi hi. Amau, "Buh lei dinga Kanan gama kipan hongpai ka hi uh," a chi uhi. Joseph in a sanggamte a na thei lai a, amauten ahihleh amah a thei kei uh. Joseph in amau teng tungtang thu manga a matte a theikhe ta hi. A kiang uah, "Enkhe mite na hi uh, gam ven louh mun, na munte en dinga hong kuan na hi uh," a chi hi. Amau a kiangah, "Ka toupa, hilou e, na sikhate buh lei dinga hong kuan ka hi uh. Mi khat ta vek ka hi ua, mi diktat ka hi uh, na sikhate enkhe mite ka hi zenzen kei uh," a chi uhi. Aman a kiangah, "Ka taksang kei, gam ven louhna munte en dinga hongpai himah uteh," a chi hi. Amau, "Kou na sikhate unau 12, Kanan gama om mi khat tapate ka hi uh. Ngaiin, ka nautum pen uh tuin ka pa uh kiangah a om, khat pen ahihleh a om nawn ta kei," a chi uhi. Joseph in a kiang uah, "Enkhe mite na hi uh, ka hoi uh, ka hon chih na hi mahmah uh uhi. Huchibanga ettelna na hi ding uh. Na nautum pen uh hiaiah a hong pai kei leh Pharaoh hinna a kichiamin hiai akipan na pawtkhe kei hial ding uh, ka hon chi ahi. Nou ah thutak a om hia omlou chetna dingin na lak uah khat kisawl unla, na nau uh hon pi hen. Nou bel henin na om phot ding uh, huchilouin zaw Pharaoh hinna louin kichiamin enkhe mite na hi mahmah uh, ka hon chi ding," a chi hi. Huchiin a vek un ni thum a tangsak chiat hi. A ni thum niin Joseph in a kiang uah, "Ken Pathian ka lau ziakin hichibangin hih le uchin na hing ding uh. Mi diktat na hih ua leh na unau lak ua khat na suangkul tan inn uah henin om hen. Na nautum pen uh ka kiangah hon pi un, huchiin na thu uh a tel dinga, na si kei ding uh," a chi hi. Huan huchibangin a hihta uhi. Amau, "I nau tunga i thilhih uh moh petmah i hi. Hehpih dinga a hon nget ngutngut laia a lungtang mangbat dan munapia i ngaihsak nop louh uh. Huaiziakin hiai mangbatna in hon buak ahita," a chi uhi. Reuben in, "Naupang tungah thil hihkhial kei un, chiin na kiang uah ka gen kei maw? Na ngaikhe nuam kei ua ahi. Huaiziakin ngai un, a sisan phu i tung uah lak ahita ve," chiin amau a dawng hi. A kal ua pauletmi a om ziakin Joseph in a thugen uh a thei chih a thei kei uhi. Aman amau a lehngatsan a, a kapta hi. A kiang uah a hong kik nawna, amau a houpih a, a lak ua pan Simeon a pituam a, a mitmuh un a henta hi. Joseph sanggamte Kanan ah a kik nawn uh. Joseph in a ip uh buh in a hihdim ding leh a dangkate uh a ip ua koih nawn chiat dingin leh lampi a nek pe dingin thu a pia hi. Huchiin huchibangin a hihsakta hi. Buh uh a sabengtungte a posak ua, huai akipan a pawt kheta uhi. A lak ua mi khat in a giahbuk ua sabengtung an pe ding a a ip a hon leh a dangka a mu ta hi. Ngaiin, a ip gong bul a ana om hi. A sanggamte kiangah, Ka dangka na koih nawn uh hi ve e, ngai un, ka ip sungah ana om mawk hi, a chi hi. A lunglel ua, Pathian in hichibang a eite a hon bawl bangchidan a diam maw? Chiin a ling kawmin a ki-entuah uhi. Kanan gama a pa uh kiang a hong tung ua, a tung ua thiltung tengteng a hilh uhi. Huai mi a gam heutupa un khauhtakin a hon houpih a, enkhe mite dingin a hon koih hi. Kou a kiangah mi diktat ka hi uh, enkhe mite ka hi zenzen kei uh. Unau 12 ka hi ua, ka pa uh tapate ka hi vek uh. Khat in a khat a om nawn kei a, ka nautum pen uh tuin Kanan gamah ka pa uh kiangah a om, ka chi uhi. Huai mi a gam heutupa un ka kiang uah, Hichi a mi diktat na hi uh chih ka hon theihna ding, na sanggampa uh khat ka kiangah nusia unla, na inkuanpih kialte adingin buh bua unla, paita un. Na nautum pen uh ka kiangah a hon pi un, huchiin enkhe mite na hi kei uh, mi diktat na hi zaw uh chih ka thei ding. Huchiin na sanggampa uh ka hon pe nawn ding a, hiai gamah sum na sin ding uh, a hon chi, a chi uhi. Huan hichi ahong hi a, a ipte uh a buk khiak lai un, ngaiin, a ip sung uah a dangka tun chiat uh ana om hi. Amau leh a pa un a dangka tunte uh a muh un a lau mahmah uhi. A pa uh Jakob in a kiang uah, Nouten ka tate hon tansak na hi uh. Joseph a om nawn kei, Simeon lah a om nawn kei, Benjamin nangawn lah pimang na tum nawn ngal ua, hiai thil tengteng in hon khiak khum ahi ta ve, a chi hi. Reuben in a pa kiangah, Na kianga ka hon pi kik nawn kei leh ka tapa nihte that mai in, amah ka khut ah hon kemsak inla, na kiangah ka hon pi kik nawn mai ding, a chi hi. Aman, Ka tapa na kiang uah a hong suk kei ding, a upa a si ta a, amah kia lah ahi ta ngal a, na paina lam lak ah tuahsia tuak ta leh ka samkangpi toh lungkhamna in han ah na tumsak ding uh, a chi hi.